Komunidade no autoridade lokál iha suku Dilor, postu Lacluta, no suku Luka, postu Viqueque Vila, munisípiu Viqueque, husu ba governu liuhusi Ministériu Obras Públikas atu konstrui ponte no normaliza mota Oelelo, hodi fasilita movimentasaun komunidade no transporte públiku. Bele halo liu ba suku ka parte Oelelo. Ne'ebé bele fó bazikamente entrada entre povu Lacluta ho povu Luka. Ao mesmo tempo, bele hanaran sira-nia asesu ba merkadu. Ho nune'e mós ponte Oelolo sai hanesan alternativu ida. Alternativu ida ba munisípiu Viqueque, hodi bele asesu mós ba kapitál Massambuí. Tanba ne'e mak hanesan autoridade komunitária sei hasoru malu. I husi hasoru malu ida-ne'e ami husu ba ministériu relevante, tau importánsia ba estrada Oelolo, ponte Oelolo ne'ebé liga entre munisípiu ba nasionál no munisípiu ba postu, ao mesmo tempo ba suku sira. Estrada ida-ne'e hanesan estrada alternativa ida. Iha fatin hanesan, xefe suku Luka, postu Viqueque Vila, Manuel Gomes, preokupa no husu konstrui ponte Oelolo hodi populasaun bele asesu ba merkadu no fasilidade saúde. Atu nune'e retomada lalais no urjente ba situasaun ida-ne'e. Liuliu ba ponte Oelolo, ne'ebé oras ne'e be estrada ida mane uma, i no mós povu labele movimenta tanba de'it ponte la iha, no mós bele la hetan normalizasaun. Ida-ne'e mak ami husu. Iha sorin seluk, reprezentante komunidade Marino Mendonça hateten, iha fulan Outubru 2023, Ministériu Obra Públiku orienta empreza Zonize Unipessoal LDA sobu tiha ponte Oelolo no promete ba abitante sira katak fulan tolu tan ponte halo hotu ona, maibé to'o agora ponte seidauk halo. Ha'u lamenta tebes ho ponte ida ne'ebé sobu. Kompañia ida agora eziste hela ne'ebá, ne'ebé eskavatór, alat pezadu sira tau hela ne'ebá ne'e, husi kompañia Zonize. Momentu diretór Obras Públikas Munisípiu Viqueque, señór Mário do Rego, mai iha ne'ebá momentu ke ami impede kedas labele sobu ponte ne'e. Mas sira hatete ba ami katak ponte ne'e sira sobu iha fulan tolu de'it bele halo fali. Sira mai ho despaxu ministru ninian. Momentu ami iha ne'ebá, ami ho xefe aldeia sira, delegadu ami bá hotu ne'e, ha'u, momentu ha'u hanesan xefe juventude, ami hapara kedas ida-ne'e. Mas sira hatete ba ami katak ponte ne'e sira sobu fulan tolu de'it bele halo fali. Mas na realidade, to'o ohin loron sira la fasilita, la harii fali ponte ne'e. Agora, preokupasaun boot tebes komunidade iha ne'e moris vida agrikultura. Vida agrikultura sira labele só lori sira modo. Ema hotu-hotu moris ho kréditu. Sira bá foti osan ne'ebé maka taka fali osan sira kréditu ne'e. Ne'e labele. Tanba ne'e husu responsabilidade ba Ministru Obras Públikas. Tanba nia maka autoriza sobu ponte ida-ne'e. Sobu ponte tenke halo fali. La'ós mai sobu de'it lori kompañia mak tau sira-nia interese ne'e labele. Tanba ne'e husu urjentemente tenke urus ponte ne'e. Tenke halo konstrui duni ponte ne'e. Tanba sira lori despaxu ministru. Ministru nian mak momentu mai hatete ne'e. Tanba ne'e mak ami mós konkorda katak tenke koopera ho Estadu ba dezenvolvimentu, ami koopera. Mas na realidade sobu tiha ami mak vítima. Akontese dala barak ona. Labarik labele bá eskola, saúde, dala ruma inan isin-rua tenke hulan husi ne'e tau liu mota mak bele bá. Ne'e Estadu nia hanoin halo sá? Tenke tau matan ba ida-ne'e. Ita ko'alia labarik sira iha ne'ebá eskola Oelolo ida iha ne'ebá. Labarik sira tenke atravesa mota. Ne'e ita ko'alia labarik sira-nia futuru loos. Ministru sira tenke hanoin ida-ne'e. Labele tau sira-nia interese, mas sobu tiha ponte, husik hela hanesan ne'e. Imi hakarak hetan lukru ne'e, ne'e ita-boot sira-nian. Mas oinsá para fasilita estrada, hadi'a ponte ne'e para komunidade ne'e bele buka nia moris. Daudaun ne'e bee halai tuir estrada ne'ebé difikulta estudante labele bá eskola, inan isin-rua labele bá asesu fasilidade saúde. Aleinde ne'e, mota Oelolo nakonu resin no tama uma-kain 31 iha aldeia Uma Boot, suku Luka, postu Viqueque Vila.